ke taʻeveʻevaʻi he hala, puna ʻo toli ho sisitā ʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga, naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tuʻu, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Taʻengali ko e tuku hua he ko e fefine mei loto Muʻa. Malu ʻo e fonua, ʻatā mo au ke fakahoko atu e fatongia ʻo e houa ko eni, ʻe ʻamanaki ke fakahoko ʻa e polokalama ʻe kuohili, Mafua Tuha he Kuonga. Ko e polokalama ni ʻoku fakahoko ia ʻi ʻapiako ʻAlu, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e loki konifelenisi ʻi he fale ʻo e Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa hono fakaʻaliʻali ʻi he fale ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e fale fakamanatu ʻo Kuini Sālote Tupou hono tolu, ʻa ia ko e fofonga eni ʻo e fale hāngai ko ia ki he Malaʻe Kula, pea mo e Queen Sālote College Square. ʻOku fakahoko ʻa e fakahohaʻa ni ʻi he loto houngaʻia mo e pātapata, koeʻuhi ko e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, pea mo hono ngaahi polokalama. Ko e houʻeiki ako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, pea ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu folau mai mei tuʻapuleʻanga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Simoa ʻAlipate mei Nuʻusila, pehē foki kia Tuʻifua Veikune Parker mei Pilitānia Lahi. Ko e polokalama ko ia ki hono fakaʻaliʻali, ko kinautolu ʻa e toʻu ako ʻo e Loumaile, ʻoku nau tataki mo fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi fakamatala ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi ʻata ʻo e kuohili, he ʻoku ne tala ai ʻa e hisitōlia mo e fonongaʻanga ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e toʻu ako ʻo e Loumaile, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa hono pataloni ko Lady Mele Fakafanua Tuʻihaʻangana. Ka ko e niʻihi eni ʻo kinautolu ʻa e kau fakaafe, ko e houʻeiki ako tutuku, nau fiefia ke ʻinasi fakataha. He ko e felālāveʻi ʻo e ngaahi akoʻanga ko ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻoku lava ai ke tau vakai ki he tāʻau ʻo e fonongaʻanga mei he kamataʻanga ʻo e kolisi, ʻi heʻene hoko ko e kolisi fefine ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e toʻu ako ko eni ʻoku nau fiefia, ʻamanaki ke tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi ki he polokalama ko eni. Ko e taʻahine ko ʻEiki Titilupe Fane Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō, ko e kolisi tutuku ia ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea naʻa ne meʻa mai mei Pilitānia Lahi, ko e fakafofonga ia ʻo Tonga ni ki Pilitānia mo e ngaahi fonua ʻi ʻIulope. ʻOku ngāue kāfakafa pea ko e ngāue lahi ʻa e fakamāʻopoʻopo mai ʻa e ngaahi fakamatala. Ko e fakamāʻopoʻopo e ngaahi fakamatala ʻoku ne tala e hisitōlia, ʻa ia ʻoku konga ʻe ua, 1826 ki he 1926, ko e 1926 ki he 2026, ko e teau taʻu ia ʻe ua. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e siofaki ʻi he lolotonga ki he kahaʻu, 2026, ki heʻene hoko atu ki ha ngaahi taʻu. Ko e fakafofonga fakatipilōmētika ʻo e ngaahi fonua muli ʻi Tonga ni. Ko e hoa ngāue ʻi he fakalakalaka, pea ʻoku poupouʻi, pea fai e vakai ki he fiefia, koeʻuhi ko e ngaahi hiva ʻoku tuku atu. Pea ko e tāʻau pē ia ʻo e kau peau ʻo e peau pulū. Ko e fiefia pea mo e hakailangitau, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni. Ko e toʻu ako ia ʻo e Loumaile. Fiefia ka ko ha fiefia, ko e ʻaho fakakoloa, he ko e ngāue lahi mo kāfakafa ko eni ki hono tānaki. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e tafaʻaki ko ia ʻo e contemporary art, ʻa ia ʻoku fai e vakai ki he ngaahi ʻaati fakafonua ʻoku tala ai ʻa e koloa ʻo e fonua, ʻa e talēniti mo e mālohinga ʻo e fonua ni. Ko e meʻa mahuʻinga e vakai ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku fakamāʻopoʻopo mai ʻe he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko e taʻau ia. Māʻopoʻopo ʻaupito e ngaahi polokalama ʻi he kātoangaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Mei he mafoa ʻa e ata ʻi he hengihengi koula. Ko e hengihengi ʻo e senituli naʻe fakahoko ai ʻa e fakafāmili ʻi he ʻapiako ʻAlu. Pea naʻe ʻafio tonu heni ʻa e Taʻahine Kuini, ka ko e Palesiteni ia ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e taimi 10 leva ia ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, ko e ouau malanga fakafetaʻi. Pea hiki ai ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e ʻaloʻofa, ko e ngaahi lelei kuo ʻinasi ai e akoʻanga mo hono kau toʻu ako, ko e meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia mei he Taʻehāmai. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e polokalama hono tolu, ʻa ia ko e houa taumafa fakalāngilangi naʻe toki ʻosi ʻi he ngaahi miniti kuo tau sītuʻa ki ai. Pea ko e fā eni ʻa e polokalama ki he ʻaho ko eni. Ngali ia ko e senituli, ko e fuʻu taʻu kāfakafa ʻe 100. ʻOku fakaʻilongaʻi leva ʻi he polokalama hono fā ki he ʻaho ni, ʻa e fakatapui ʻo e fakaʻaliʻali ʻo e ʻata ʻo e kuohili. Mafua tuha e kuonga. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ke kamata ʻa e polokalama ʻi ha tūʻuta ʻa e fakaafe, ko e fakafeʻiloaki ʻe fakahoko ia ʻe ʻOfa ki Haileni Taumoefolau Tolu. Pehē foki ki he ʻuluaki himi, ko e lea talitali, ki he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko pē ia ʻe Lady Mele Fakafanua Tuʻihaʻangana, mo e toʻu ako ʻo e Loumaile. ʻIo, ko e fiefia ka ko e fiefia ʻi he fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. ʻE hoko foki pea mo e ʻaʻahi ʻo e fakaʻaliʻali, pea ʻe toki fakahoko leva pea mo e polokalama ʻa ia ʻoku fai e vakai ʻo e siolokia ki he tuʻunga ʻo e fonongaʻanga pea mo hono tāʻau. ʻOku ʻi ai foki pea mo e luva atu ʻo e kupesi, ʻa ia ko e ngāue lahi mo kāfakafa ko eni. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi teuteu kotoa pē ki hono fakaʻilongaʻi ʻa e fānau ako, ʻa e fakamanatu. Ko e toʻu ako ko ia ʻa e Loumaile. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia kinautolu ʻoku nau ngāueʻi ʻa e ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ʻoku ʻi ai e niʻihi nau hoko atu ki he ngaahi kautaha fakafeituʻu. ʻA ia ʻoku ʻi ai pea mo e hiki ʻo e fakahoko fatongia ʻi he ngaahi kautaha fakapuleʻanga. Ko e hoʻatā ni ia. Mahino pē ʻi he ngaahi ʻata ʻe tuku mai ʻe ʻi ai e faingamālie ke fai e vakai, he ʻoku fakahoko ʻe he ʻata kotoa pē ʻa e tāʻau ko ia naʻe ʻi ai ʻa e hala fononga ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e vakai leva eni ʻi he houa ni ki he kau fakafofonga fakatipilōmētika ʻo e ngaahi fonua muli ʻi Tonga ni. ʻOku fiefia ai ʻa e kātoanga ko eni ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ke ʻinasi fakataha. ʻIkai ke ngata pē ʻi ʻAositelēlia, ko Pilitānia, ko Nuʻusila, ko e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina, ko Siapani, ko e ngaahi fonua muli ia ʻoku ʻi ai hono kau fakafofonga fakatipilometika ʻi he fonua ni. Ko e fale ʻo Kuini Nanasipauʻu ʻoku ʻi ai ʻa e loki konifelenisi, pea kuo maau kātoa ai ʻa hono fakanaunau ʻi he ngaahi ʻata, pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e talanoa pe ko e puipuituʻa ʻi he ʻata takitaha. Pea ko e talanoa mo e puipuituʻa ko ia ʻoku ne tala mai ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e ako, ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e faingamālie ki he houʻeiki fafine ke nau ʻinasi he faingamālie ʻo e ako, pea mo hono fakataukei kinautolu koeʻuhi ko e moʻui, pea mo hono akoʻi ke tuha, pea ke feʻunga mo taau ke ne hoko ko e uaifi fita ki he kau ke ne hoko ko e uaifi ʻa e faifekau, ke ne hoko ko e uaifi maʻa e taki lotu, uaifi maʻa e minisitā, uaifi maʻa e tangataʻi fonua lelei, ko e fefineʻi fonua lelei, ʻa e uaifi kuo teuʻi mei he kolisi ni. Ko e faifekau Lineti Fuka Tuitupou. Ko e taha ia ʻi he toʻu ako ʻo e Loumaile, pea ʻoku hoko ko e faifekau fefine, pea ʻi he ngaahi taʻu lahi. Mahino pē ʻa e teu ʻo e fefine kakato kuo feia kiate ia, pea ʻinasi mei he loto fale ʻo e fāmili, pea ʻoku kau ia ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ʻi ai pea mo e niʻihi houʻeiki ako tutuku ʻoku nau fiefia ke ʻinasi fakataha he mahuʻingaʻia ʻo e fakaʻaliʻali ko eni ʻo e ʻata ʻo e kuohili, mafua tuha he kuonga. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e ʻamanaki ke fakaola ai pē ʻi he ʻaho ni ʻa e kupesi, ko e lalava ia ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kātoanga ko eni ʻo e senituli. Pea naʻe mokoi ʻa e finangalo ʻo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, pea ne fakahuafa ʻa e lalava ko eni. Pea ʻoku mahino pē ʻi he tala ʻo e fonua mo e ngaahi koloa ʻoku ʻoʻona ʻi he fonua ko Tonga. ʻOku ʻi ai pē ʻa e taha pea mo ʻene kūmuni, ʻa ia ʻoku ne tukulotoʻi ʻi he loto fale ʻo Tamale, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e taukei pea mo hono ngāueʻaki pea mo e tala ko ia ʻo e kupesi lalava. Hā ia ʻi he ngaahi falelotu kuo lalava ʻaki ʻa e ngaahi pēteni pe ko e ngaahi kupesi. Pea ʻoku ʻi ai pē hono tala mo hono ʻuhinga. Pea ʻoku ʻi ai foki pea mo e ngaahi falelotu, ko e ngaahi fale tupuʻa ʻo e siasi, ʻo e fonua, ʻo e ngaahi kolo. Pea ʻoku ʻi he loto fale pē ʻo Tamale ʻa e founga mo hono tauhi, mo hono fakahoko e ngāue lalava ko eni. Pea ʻi ai pē mo e faingamālie ke tau ʻinasi ai ʻanai ange. Mahino pē ʻi he loto fale ko ia ʻo Tamale, ko e faifekau Lolomānaʻia Tamale, pea pehē ki hono hoa ʻa Malia, ko e taha ia ʻi he kau tiuta ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fale pē ʻo Tamale ʻa Sinaitakala Lolomānaʻia Tuʻitahi, ko e māmāloa mo e loumaile ʻi he papa fakalāngilangi ko ia ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Mahino pē ʻi he houa ko eni, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻi he māʻopoʻopo ʻo e ngaahi polokalama ki he ʻaho fakakoloa ko ia kuo tau aʻusia ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e mahino ʻa e māʻopoʻopo mo e māʻuloloa e ngaahi polokalama, pea ʻoku pau pē ke feau mo ʻoange ʻa e faingamālie ke hoko atu ko ia ʻo e talitali ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho. Naʻe tūʻuta mai ki Tonga ni mei Pilitānia ʻa ʻEiki Titilupe Fanetupoʻou Vavaʻu Tuita Tuʻivakanō, pea fakahoko ai pē ʻe he toʻu ako ko ia ʻo e Loumaile ʻa e talitali mo e fatongia ki he fakaafe fakalāngilangi ko ia ʻo e ʻaho ni. Mahino pē naʻe toki kakato atu ʻa e polokalama ʻo e hiki ʻo e taumafa fakalāngilangi ʻo e senituli mei he malaʻe Pangai Lahi ʻi he ngaahi miniti naʻa tau situʻa ki ai, ka ko eni kuo tau ʻinasi. ʻIo, ko e fiefia, ka ko e fiefia e toʻu ako ko eni ʻo e Loumaile. Ko e talanoa ai pē lanu ʻo e moana, ko e fiefia. ʻIo, ko e ʻaho e fiefia, ko e ʻaho e tue. Pea ʻoku fakahaaʻi ʻe he toʻu ako e Loumaile ʻa e houngaʻia koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Ko e 100 taʻu, ko e koto fakakoloa ʻa e aʻusia ʻe he kolisi ʻa e makamaile mahuʻinga ko eni. Pea teuteu ai ʻa e ngaahi fatongia lelei, ngaahi fatongia maʻongoʻonga, ke tuha pea mo hono fakaʻilongaʻi ʻo e 100 taʻu. Ko e kau fefine ia, pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ko Tupou Fakakovi Kaetau, ʻamanaki ke foaki ʻa e bouquet. Ko Tupou ʻAhau Grace ʻOloto Emilus Fakakovi Kaetau Junior. ʻAmanaki ke ne foaki ko ia ʻa e bouquet ki he fakaafe fakalāngilangi fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē pea mo e vakai ki he teunga ʻaki pē ʻe he kiʻi fefine ko eni ʻa e koloa ʻa e fefine Tonga, ʻa e ʻefinanga, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e bouquet matalaʻiʻakau ke fakahā ʻa e fiefia mo e fakaʻapaʻapa koeʻuhi ko e ʻaho ko ē. Ko e ʻaho ni ia. Pea mo e ʻamanaki ke talitali ʻa e fakaafe fakalāngilangi ki he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Mei he fale ʻo e houʻeiki, mo e fale ʻo Tupou, mo Haʻa Moheofo. Fiefia ke talitali ai ʻa e fakafofonga ʻo e fonua ki he Pilitānia Lahi. Fakaʻapaʻapa ko Tupou ʻAhau Grace ʻOloto Emilus Fakakovi Kaetau Junior. Foaki ʻa e bouquet matalaʻiʻakau ko eni ki he taʻahine ko ʻEiki Titilupe Fane Tupou Vavaʻu Tuita Tuʻivakanō. Ko e kolisi tutuku ʻo e kolisi ko Kuini Sālote. Fakafetaʻi e maʻu koloa ʻi he ʻaho ko eni neongo e ongoongaʻa ʻo e taimi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia ko e toʻu ako ko eni ʻa e Loumaile. Pea mo e polokalama ki hono fakaʻilongaʻi ʻa e fakatapui ʻo e fakaʻaliʻali ko eni. Ko e manafa eni, ʻa ia ko e Kolisi Kuini Sālote, ʻapiako ʻAlu, ʻoku fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi mo Aoniu, ʻoku tau punou mo lotu ki ai, ko e taha e ʻOtua ʻo Tonga. Tapu ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, ko e Pani mei Langi. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻo e Taloni, ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē ki he Pilinisesi Sinaitakala. Tapu ki he Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka pea mo e Fale ʻAlo. Fakatapu atu Pilinisi Manumataongo, pea mo e tulutulu mafua ʻo e toa ko Hangai Tokelau. Tapu atu Taʻahine Fakalāngilangi ʻo e Fakaʻaliʻali ʻa e Tuha ʻo e Kuonga ʻo e Senituli, ʻEiki Fane Tupou Vavaʻu, ka ko e High Commissioner ʻo Tonga ki Pilitānia. Tapu ki he Palēmia, kau mai kau Minisitā ʻo e Kapineti. We acknowledge the presence of ambassadors and dignitaries, members of foreign mission who are here with us today. Fakatapu atu kia houʻeiki, pea mo kimoutolu ʻa e kau ʻaʻahi, kau kolisi tutuku, ngaahi kaungāmeʻa ʻoku mou meʻa mai mei muli, pe ko tahi tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Kae ʻatā ke kamata ʻa ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, fai fatongia ʻi he fakataukei ʻo e polokalama ʻi he efiafi ni, ko ʻOfakihaileni Taumoefolau-Tolu. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ki he fineʻeiki faifekau, Lineti Fuka Tuʻitupou, ko e kolisi tutuku pē ʻo e toʻu ako 8187, ʻoku mau fai fatongia ʻi he efiafi ni, ke ne lava mai ʻo tataki kitautolu ʻi ha lotu kamata, pea mo hono lotu fakatapui ʻo e ngāue ʻo e efiafi ni. Mālō. Fakamālō he faingamālie kuo tuku mai. Pea kamata ʻaki ʻetau lotu ʻa e himi, lau mo e folofola, pea toki fai ʻetau lotu. We're gonna start with a hymn and then a scripture reading, and then we'll say a prayer. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue mamalu he efiafi ko eni. Ko hono 460 e himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Pea ʻoku ou kole atu ke tau hiva tuʻo ua mai, fakamolemole. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he houa ko eni, ko hono 105 ʻo e ngaahi Saame. ʻUluaki ʻo e konga ki hono nima. Saame 105, veesi ʻuluaki ki he nima. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Fakafetaʻi kia Sihova, kae lavaki hono huafa. Fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Hiva ki heʻene ʻAfio, tā haʻape ki heʻene ʻAfio. Fakalaulauloto ki heʻene ngaahi ngāue fakaofo. Polepole ʻi hono huafa tapuhā, ke fiefia ʻa e loto ʻo haʻa kumi kia Sihova. Huhū kia Sihova mo hono fuʻu ngū, kumi ki hono fōtunga ʻo ʻoua ʻe tuku. Manatu ki he ngaahi meʻa fakaofo kuo ne fai, ʻa ʻene ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi fakamaau kuo ne puʻaki. Fakatauange ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki, tau fanongoa ʻa ʻene folofola. Let us pray. Almighty God, creator of heaven and earth, you are our light and our salvation. We enter your gates with thanksgiving in our hearts and your courts with praise. For you are good, O Lord, your steadfast love endures forever, and your faithfulness to all generations. We make a joyful noise to you, Lord. We worship you with gladness. We come into your presence with singing for bringing us together on our 100th anniversary. We sing praises to you and give you thanks for your wondrous works in our midst. Our hearts rejoice as we seek your face. Today we remember the wondrous and marvelous works you have done and the justice you declared. Bless our gatherings, embrace us with your love, and guide us with your wisdom. Walk alongside us and let your Holy Spirit flow through us. Fakafetaʻi kia Sihova ʻe ngaahi puleʻanga kotoa, fai hono fakamālō ʻe he ngaahi faʻahinga. He ko hoʻo ʻofa kiate kimautolu ʻoku fuʻu kaukaua, pea ko hoʻo moʻoni ʻoku taʻengata. Haleluia. Ko e ʻaho pē eni ʻa e fakafetaʻi, kae lavaki ho huafa ʻi ho ngaahi ngāue fakaofo. Hoʻo tuku ʻa langi mo hono masani, ka ke hifo ke kilala hake kimautolu mei he mate taʻengata ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku mau pōlepole ʻi hoʻo ikuna. Mau hiva ai mo tā haʻape hoʻo ʻofa, tō matakakano, ʻofa tuʻungaʻa, feitaulalo, laku noa. Pea ʻiloange te mau sio ʻa Sīsū tonu ʻo femataʻaki. Te mau toki ʻilo kano ʻa e lōloa, maʻu kupu mo e ivi lahi hoʻo ʻofa hulu. Mau fakalaulauloto ai mo fiefia, mau meʻe, he ko koe pē Sātai homau feʻunga. Pea mau fekumi mo ʻapasia kiate koe, he ko e kamataʻanga koe ʻo e poto. Tauʻatāina ai ʻo maʻu koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. Ko e ʻaho ni ʻoku mau manatu ki he ngaahi meʻa fakaofo kuo hoko, kuo ke fakahoko. Mālō hoʻo tuku ke mau hokosia ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Mau sio pē mei muʻa ʻo fiefia, mau hū falala pē ki he ʻamui. ʻOku fakaʻaliʻali ʻe he toʻu ako ʻa e Loumaile ʻa e mafua tuha ʻo e kuonga. Ko e ngaahi kafa lalava ʻoku ne fepūkeaki ʻa e ngaahi kuonga. Ke fakamahino ʻoku ke tatau pē mei he ʻaneafi mo e lolotonga ni pehē ki he kahaʻu na. Naʻa ke ʻi he kuohili ʻo fakaola ʻa e maama ʻo e ako, ka ko e huelo lahi ʻo e ʻAfiona. Pea ke fai tāpuekina ʻaki ʻa e poto mo e ʻilo meʻa, pea ʻoku hāsino ia he ʻaho ni. Mau koloaʻia he taʻengata ho ʻaloʻofa pea tuʻu maʻu ho fuakava mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Mau koloaʻia he meʻa heni ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ʻEiki Fane Tupou Vavaʻu, ke fakakoloa ʻa e fakaʻaliʻali ʻo e mafua tuha ʻo e kuonga. Mau fakafetaʻi heʻene ʻafeitaulalo ke meʻa mai ke fakalekesi ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ngaahi kuonga. Mau fakafetaʻi he Fongofonga Ola, ʻene fakafofonga ʻa e Kolisi Tutuku ki tuʻapuleʻanga. Tāpuaki mai mo fakamonūʻia ʻa e ngāue fakatipilometika ʻi Polataʻane mo e ngaahi fonua ʻo ʻIulope. Ke lele ʻi matangi ai pē ʻene fakafofongaʻi ʻa e fonua ʻo Tupou. Mau fakafetaʻi he meʻa heni ʻa e kau fakaafe mei he ngaahi fonua mei muli, ʻoku nau kau heni mo kimautolu ʻoku lonuku ni. Fakafonu ʻaki kimautolu hoʻo ʻofa mo hoʻo faitotonu. Pea tuku ke nofo loto ho Laumālie Māʻoniʻoni heʻemau feohi. Tāpuaki mai. Tāpuaki mai. ʻAve kimautolu ki he taloni hoʻo kelesi. Pea mau fakalāngilangiʻi ai pē ʻa ho huafa toputapu. ʻA e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he fineʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e fakafofonga ko eni pea mei Nuʻusila, pea mo ʻAmelika, ne na tokoni ke lau atu ʻa e lēsoni pea mo e himi ʻo e lotu ʻo e efiafi ni. Ko e tau hoko atu pē ki he hokohoko ʻetau polokalama, ko e hili pē ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ou kole ki he taki pea mo e houʻeiki ʻo homau toʻu ako, Lady Mele Fakafanua Tuʻihaʻangana, ke ne fai ʻa e lea talitali, pea ka hili ko ia, ʻe hoko atu leva pea mo Maile Tonga Drake, ko e kolisi tutuku eni ʻoku lahi ia homau toʻu ako, ka ko e taukei ʻi he malaʻe ko eni ʻo e fakaʻaliʻali mo e misiume, ke ne toki fai ʻa e, ke hoko atu ʻi he lea fakataukei, pea tau toki hoko atu pē. Mālō. ʻAfeʻi ʻa Mele ki he fatongia ko eni, mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEna ʻAfifio mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi. Tapu kia ʻEiki Titi Lupe Fani Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ka ko e talafekau lahi ʻo Tonga ki Pilitānia. Tapu kia Houʻeiki, pea tapu atu ki he kau fakafofonga fakatipilometika mei muli. Tapu mo e ngaahi haʻa kotoa, tapu mo e kelekele tupuʻa, kuo senituli ai e ako, ʻapi ko Kuini Sālote. Pea kuo māmāloa ai ʻa Tonga ʻi he moʻui lōtolu. Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote, pehē kia Moʻunga ki he Loto. Ko e tala fakatapu ē ʻo e fonua mo e lotu kuo kakato. Tuku muʻa ke hao atu ai ʻa e toʻu ako 1981 ki he 1987, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Loumaile. Ko e fakaʻaliʻali ʻo e mafua tuha e kuonga exhibition 2026, mo e kafa lalava ʻo e ngaahi kuonga, ka ko e kelesi pē ʻoku ne fakahoko ʻa e ngaahi kuonga, ʻa ia ʻoku vahevahe ki he konga ʻe tolu. ʻUluaki, ko e kuohili mo e kimuʻa atu, ʻo haʻu ai mei he senituli 17, 18 ki he 1926. Ua, ko e taʻu teau, pe ko e senituli 1926 ki he 2026. Tolu, ko e lolotonga ni mo e kahaʻu. Ko e ngaahi okooko koloa mo e aoao ʻi he malaʻe ʻo e ʻilo ki he ngaahi talēniti, ʻi he nima meaʻa mo e ngaahi fakamatala mei onoʻaho, pehē ki he kau punake mo e talēniti fai hiva e kau kolisi tutuku ʻe niʻihi, ki he senituli kuo tau laka ai, pea ki he kahaʻu na. Ko e sitenga ʻa e fefine Kolisi Kuini Sālote ʻo mafua ola ʻi hono loto fale, taʻemālie ai e fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki. Kuo fataki mai e ʻaho ko ē, kumi mafua tuha e kuonga ke fakaʻaliʻali he ʻaho ni. He kuo nunu e kakala hingoa, haʻofia ai e hema mo mataʻu, ke fataki e fatongia. He ka lī ha pulu pea tali atu, he ko ʻeku kai fakatalutalu. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu he ʻaho ni, fakatauange ke tau maʻu ha ʻaho fiefia, mo ha kātoanga kelesiʻia, kuo fonu monūʻia, fakamālō atu. Honourable Titi Lupe Fani Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō. This is truly a day of rejoicing. A renowned school's centennial journey is marked here today. A feat not to be taken for granted, but one for the record. Today, the class of 1981 to 1987 have strived to compose a visual celebration of the 100 years of our beloved Queen Sālote College's life. We only hope that we've done her justice. We are especially grateful that you have availed your time to grace us with your presence. Your presence this morning is a strong testament to the core values embedded in each Queen Sālote College student's heart, ʻa e Tonga Moʻunga ki he Loto. Diplomatic corps, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the President of the Ex-Students Association, Her Majesty Queen Nanasipauʻu, the Principal of Queen Sālote College, and the members of the Mafua Tuha e Kuonga Exhibition Committee, we extend a very warm welcome to you all. ʻOku mau talitali fiefia kimoutolu, leveleva e fakahohaʻa. Fakamālō Lady Mele Tuʻihaʻangana. Ko e hoko atu ʻetau polokalama, ko e lea fakataukei pea ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Maile Tonga Drake ke ne lava mai ʻo fakahoko ia. Mālō. Ko e kafa lalava ʻo e mafua ʻo e ngaahi kuonga. Generational grace. Ko e kelesi ko ia ʻoku mau kole ke mau hūfanga atu. Ke mau hūfanga atu ai he ʻaho ni. Ke fai atu ha kiʻi fakahohaʻa. Koeʻuhi ko e fakaʻaliʻali ʻo e ngaahi mafua ʻo e kuonga kehekehe ʻi he kuohili ʻo aʻu ki he taʻu ʻe 3000 kuohili. Ki he taʻu ʻe 100 ko eni ʻoku tau fakamanatu he ʻaho ni, pea mo e lolotonga ni kae ʻumaʻā e kahaʻu, ko e kelesi pē ʻoku ne lalava fakataha kitautolu. Your Honorable Excellency Titilupe Fanetupo Vavaʻu Tuʻivakanō, ʻoku mau fakatulou atu pea mo e ngaahi kalasi Loumaile he ʻaho ko eni. Mau hūfanga atu he ngaahi fakatapu ne aofaki atu kimuʻa, ka mau lafo lalo atu ʻa e fakamatala ki he kiʻi fakaʻaliʻali ʻoku tau kātoangaʻi mo fakafetaʻi ai he ʻaho ko eni. ʻO hangē ko ia ko e meʻa ʻa ʻemau taki, ʻoku vahevahe ʻa e kiʻi fakaʻaliʻali ʻo e ʻaho ni ki he kuonga lalahi ʻe tolu. Ko e kuonga kehekehe ʻe tolu, ko e kuonga ʻuluaki, naʻe kamata pē ia mei he taʻu ʻe 3000 kuo ʻosi. ʻI he fononga mai ʻa e kau kumi fonua ʻo nau tūʻuta ʻi Tonga ni, ka ko e fononga mai mei he ngaahi ʻotu motu ʻĒsia. Te mau lave ki ai, he ko ia hotau tupuʻanga. ʻE lahi e ngaahi fakamoʻoni naʻa nau kumi fonua mai ʻo aʻu mai ki Tonga ni, pea nau lau monū ʻi hono talitali lelei kinautolu ʻe he kakai Tonga naʻe ʻi Tonga ni he taimi ko ia. Pea ko e ngaahi ʻilo, ko e ngaahi poto ʻo e kakai fefine he taimi ko ia, naʻe tuku fakaholo mai ʻo aʻu mai ki he taʻu ʻe 100 kuo ʻosi. Ko e ngaahi ʻilo ko ia ʻoku kau he kiʻi fakaʻaliʻali ʻo e ʻaho ni. ʻI he ngaahi ʻata ʻo e ngaahi ngāue fakameaʻa ʻa e houʻeiki fafine ʻo Tonga, naʻe tānaki mai ia ʻe he kau kaivai mei ʻIulope he 1700 years ago. Ko ia ʻoku fai ʻa e nekeneka, pea mo e fiefia, mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ʻoku mahino, ko e kelesi ʻa e ʻEiki, neongo naʻe toki fakahoko mai ʻe he kau misinale, pea mo e kakai naʻa nau ʻomi e lotu mo e ako ki Tonga ni, ka naʻe kei heni pē ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki. ʻO ne fakamaama hotau ngaahi tupuʻanga kimuʻa. Pea nau fakahoko mai e ngaahi mafua ko ia ʻo taʻimālie ai ʻa e fefine Kuini Sālote. He taʻu ʻe 10, he taʻu ʻe 100 kuo hili, ʻa ia ʻoku tau fakafiefiaʻi mo fakafetaʻi ai he ʻaho ni. Ko e konga hono ua, ʻa ia te nau lave ai ʻa e fakaʻaliʻali ki he ngaahi ngāue naʻe lava he lolotonga e taʻu ʻe 100. Pea ko e konga fakaʻosi ʻoku fai ai e fakaʻaliʻali ʻo e ngaahi mafua ʻo e lolotonga ni, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻamanaki ki he kahaʻu. ʻEiki Titilupe Fanetupouvavaʻu Tuʻivakanō. ʻOku mau fiefia ke talitali lelei koe he ʻaho ni pea mo hoʻo kau fakaafe fakalāngilangi. Koeʻuhi ke mou meʻa atu ʻo mamata ki he kiʻi fakaʻaliʻali ko eni ne teuteu ʻe he Kōmiti Mafua Tuha ʻo e Kuonga, pea mo e kalasi ʻo e taʻu 1981 ki he 1987. ʻA ia ko e ngaahi fakaʻamu ke kei hokohoko atu ʻa hono lalava fakataha kitautolu ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua. Neongo ko e taimi eni ʻo e liliu, pea ʻe hoko mai pē liliu, ka ko e kelesi pē te tau lava ai. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu Maile, ko ʻetau polokalama, te tau hoko atu leva ki he konga ko eni ʻoku mahuʻinga ai e kiʻi fakaʻaliʻali ko eni. Pea kimuʻa ia ʻoku ou fie fakahohaʻa atu pē ʻo fakataukei e founga te tau ngāueʻaki. Fakamolemole pē Fakalāngilangi, ko e lava pē ʻeku fakahohaʻa pea ko e kole ia ke ke laumālie lelei ke meʻa atu ʻo fakaava pea mo ʻo meʻa ki he fakaʻaliʻali. Ka ko e loki ako foki ʻoku ua e feituʻu, ʻa ia ko ʻolunga ʻi he loki konifelenisi, pea mo e loki ako ʻe taha ʻi lalo he fungavaka motuʻa. Pea ko e fakaʻamu ke meʻa pē ki ʻolunga ʻo kamata mei ai, pea hili ko ia, ko e ongo kuonga ia, ko e vahevahe lalahi ʻe ua ʻoku ʻi ʻolunga. Pea fakamolemole ka ke meʻa mai ki lalo ni ʻe toe fai e kiʻi, kimuʻa pea hoko atu ki he konga fakaʻosi, ke fai e kiʻi ouau makehe, ko hono luva atu ʻo e kupesi fakafetaʻi ʻo e senituli, hangē ko ia ʻoku hā he fika 7, pea toki hili ia, pea meʻa mai leva ke toki hoko atu ki he ʻilo momoko. Ko ia pē ʻa e kiʻi liliu ʻi heʻetau polokalama, pea ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou afeʻi e feituʻu na, Taʻahine Fanetupo Vavaʻu, Tuʻivakanō, ke meʻa atu ʻo fakaava pea mo meʻa ki he fakaʻaliʻali. Mālō. Ko e tatala mai ki ʻolunga, ka toki haʻu leva fai. Ko e fakaafe fakalāngilangi, ʻEiki Titilupe Fanetupo Vavaʻu. ʻA ia ʻoku muimui ki ai Lady Mele Fakafanua Tuʻihaʻangana, ʻo maʻu foki ʻa e toʻu ako ko ia ʻa e Loʻumaili ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, ko e toʻu ako ko eni 1981 ki he 1987. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni kinautolu ʻa e kau fakafofonga fakatipilōmētika ʻo e ngaahi fonua muli ʻi Tonga ni. ʻOku lava ke tau ʻinasi fakataha ʻi he houa ko eni pea mo e fakahoko fatongia, ʻa ia ko e loki konifelenisi ʻi ʻolunga ʻi he fale ʻo Kuini Nanasipauʻu. Ko e tafaʻaki eni ki he hala vahaʻakolo, ʻa ia ko e hūʻanga eni ki loto, ko e polonga ʻo e loki konifelenisi ʻoku hā ai ʻa e mafua tuha e kuonga. Kaveinga ko e kafa lalava ʻo e mafua ʻo e ngaahi kuonga. Ko loto eni ʻa ia kuo tātānaki ʻa e ngaahi ʻata. ʻOku lava ke fakamatala ai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e toʻu ako pea mo e fononga ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Tatau pē ʻi he tā fakakalasi, ko e ngaahi ouau mo e polokalama naʻe fakahoko ʻi he lolotonga. ʻI ai pē foki ʻa e laveʻi, ko e ngaahi koloa ʻa Tonga, pea ʻoku ʻomai ʻa hono tatau mo hono ngaahi fakamatala ʻo fakaʻaliʻali ia ʻi he loki konifelenisi ko eni. Ko e ngaahi ʻata ko eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻata ko eni. Ko e kamataʻanga ʻo e Lapita ʻi Tonga ni, ʻa ia ʻoku fakahoko fatongia ki hono fakataukei, Maile Tonga Drake, ko e kolisi tutuku. Ko e ngāue maʻongoʻonga mo lelei eni, ʻa ia ʻoku lava ke ʻomai mo e ngaahi fakamatala ko ia ʻo fekauʻaki pea mo e Lapita ʻi Tonga ni. Ko e tafaʻaki ko eni ʻi he loki konifelenisi, ko e ngaahi ʻata kehekehe pē ʻoku lava ke ne fakamatala ʻa e tuʻunga e tukuʻau mai ʻa Tonga mei he kuohili ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono tānaki ʻo e ngaahi ʻata ko eni ʻoku ne tālai ʻa e hisitōlia pea mo e fononga ʻoku fakahoko, pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻa e ngāue lahi ki hono fakahoko mo e ngaahi fekumi. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi ʻata pea ʻoku ne tālai ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fononga ʻa e akoʻanga. Ko hono kau tiuta, kinautolu ʻa e kau papālangi, naʻa nau hoko ko e kau puleako ʻo e kolisi ʻi he fononga mai ʻo e taʻu 1926 ʻo hoko mai ai ki he taʻu ko eni. Naʻe hoko hake ai ʻa Faifekau Toketā Meleʻana Puloka ko e puleako ʻi he kolisi. ʻIa ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni ʻoku hā foki ʻa e faiva faka-Tonga, ko e kau faiako, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai ko ia ki he fānau ako. Ko e fakaʻaliʻali ko ia ʻo e ngaahi ʻata. Lelei ʻaupito ʻa ʻene tuʻu. ʻI ai pē ʻa e ʻata pea mo e fakamatala, ʻi ai ʻa e teunga faka-Tonga pea mo hono fakamatala mo e puipuituʻa. Pea ʻoku ʻi ai pē foki pea mo e vakai, koeʻuhi ko e ngaahi kato mosikaka, ko e ngaahi koloa ʻa e fefine Tonga. ʻI ai pē pea mo e ngaahi ʻata ko eni ʻoku hā. Lolotonga ko ia, ko e hiva ʻo e ʻū pehe ʻo e taʻahine ko Titilupe Fane Tupou Vavaʻu. ʻA ia ʻoku ʻomai mei he louʻilima koula ʻo ʻAmisiaʻa. Fakafefakalāngilangiʻia ki he fakatahaʻanga ko eni, 1926 ki he 1950. ʻA ia ko e ngaahi taʻu ko eni ʻoku fakahā ai ʻa e kamataʻanga ko ia ʻo e kolisi mo hono kau paionia. 1926, 1930. Ko e ngaahi ʻata ko eni, mahino ko e ngaahi ʻata naʻe tauhi e ngaahi koloa fungani, ngaahi koloa lelei ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai pea mo e ʻīmisi ʻo e taʻahine fakafakalāngilangi mei he 1989. Ko e ʻalo fika ua ʻo e taʻahine ko Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo ʻEiki Nōpele Tuita. Ka ko e ngaahi tohi ko eni, ʻAmelia Tauhaka, ko e māmāloa ia ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ka ko e ngaahi tohinoa ʻoku ʻomai ko ʻAmelia Tauhakau. ʻA ia ʻoku hā ʻi he houa ni, fai foki e vakai, ko e hako ko eni ʻo ʻAmelia Tauhakau, ko e māmāloa ʻi he kolisi. ʻOku ʻi ai ʻa Petunia Tupou, ko e fakamaau lahi, pea ʻoku pehē foki pea mo e vakai ko Solomone Fīnau ʻo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ko Sam Vea mei he Tonga Chamber of Commerce, ʻa ia ko e hako ia ʻo ʻAmelia Tauhakau. hā ia ʻi he papa māmāloa ʻi he matematika ko eni ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai foki pea mo e laveʻi ʻe toki fakahoko ʻa e ngaahi polokalama taliui ia kiate kinautolu naʻa nau ʻi he papa māmāloa mo e māmāloa Loumaile, pea ʻoku hoko ia ko e koto fakakoloa laukau ai ʻa e fāmili, pea ʻoku ʻomai ʻa e tohinoa ko eni ʻo fakaʻaliʻali ʻi he houa ko eni, ʻi he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e fakahoko fatongia. Meʻa mahuʻinga e vakai ki he ngaahi hingoa. Tokolahi foki ʻa e ngaahi hingoa koeʻuhi kuo nau maʻu hoa, pea ʻoku ʻi ai e vakai ki he kafa lalava ʻo e mafua ʻo e ngaahi kuonga, ko e kelesi pē ʻoku taau ai he fonongaʻanga ko eni. Ko e ngaahi hingoa ko ia ʻi he papa māmāloa, ʻoku ʻi ai e vakai, koeʻuhi ko kinautolu ʻa e fānau mo e makapuna ʻoku nau hoko atu ʻa e matuaʻi mo muimui ʻi he hala fononga kuo tuku mai ʻe kinautolu e kau muʻaki ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku mahino pē foki ʻi he palani mo e ngāue lahi kuo fakahoko mei he ngaahi ʻaho kuo tau situʻaki ai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ʻa e ʻomai ʻa e ngaahi koloa ʻi he loto fale ʻo e fāmili mo e falala ki hono fakaʻaliʻali ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Loki konifelenisi ʻo e Fale Kuini Nanasipauʻu. Ngaahi koloa ʻa e fefine Tonga. ʻI ai pē hono ngaahi puipuituʻa. Pea mo e talanoa ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi taʻu ko eni. Mei he 1826 ki he 1926. Mei he 1926 ki he 2026. ʻI he taimi tatau pē hono ʻoatu ʻo ʻetau ngaahi hiva fakaholo ʻo e fakaʻaliʻali ko ia ʻoku fakahoko ʻi he houa ni. Ko e kuohili ia, mafua tuha e kuonga. ʻI ai foki ʻa e faifekau, ko Faifekau Lineti Fuka Tuʻitupou, faifekau ia ʻi ʻAmelika. ʻOku ʻi ai foki pea mo e faifekau ko Toketā Lose Halaevalu Koloa, mei he toʻu ako pē ʻo e Loumaile. Kau foki he faleʻali ko eni ʻa e ngaahi ʻata naʻe tauhi ia mei he fānau sipoti ʻa e kolisi. ʻI he fononga mai ʻa e kolisi ʻi hono anga maheni ʻa e sipoti lelei taha ʻi he ngaahi grades. ʻOku ʻi ai e ngaahi sipoti ʻoku maumauʻi hono lēkooti. ʻOku ʻi ai e ngaahi sipoti ʻoku fakahoko ʻe he fānau fefine pea maʻu ai ʻa e ngaahi mētali maʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko e ngaahi sipoti ko ia ʻoku ʻi ai hono kau star ʻi he taimi hono kotoa pē. Pea ko e taha ia ʻo e ngaahi mafua ʻo e ngaahi kuonga, ko e taʻimālie ʻi he talēniti sipoti ʻa e fānau ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote mei he toʻu ako ki he toʻu ako. Naʻe ʻi ai pē foki ʻa e taʻu ʻe taha, ko e ola ko ia ʻo e sipoti, ʻoku ʻi ai pē kinautolu ʻoku manatu ki ai, ko e sipoti ia naʻe hili ko ia e feʻauhi ʻi he taʻu naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha ola lelei ki he sipoti. 1978 ia. Lau mai ē, lau mai ē, ka ko e hā ʻa e lau ʻa e malaʻe? Kuo ta fengutu ʻa Feiʻumu ʻo ta pē. Ka ta foki ā ʻo tali e ʻumu kape. Ko e maau ia naʻe faʻu ko ia ʻe he tiuta lahi ʻo e taʻu ko ia, ʻi he foki mai ko ia ʻa e fānau ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ki he akoʻanga, ki he assembly ʻa ia ko Manufaupula. Ko e malaʻe ia ʻo e sipoti ʻoku ʻi ai foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko e ngaahi koloa, taʻovala, pehē foki ki he kiekie, ko e ngatu, kae ʻumaʻā foki ʻi he ngaahi koloa teunga ʻa e fefine Tonga. Ko e kato mosikaka, ko e teunga tauʻolunga ʻa ia ʻoku hā ko ia ʻi he houa ko eni, fulufuluʻi moa, kae ʻumaʻā foki ʻa e lālanga ko eni ʻo feʻunu ʻa hono ngaahi tohi. Ko e teunga fakatonga ko eni, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi teuteu. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻa e vakai ko ia ki he kato mosikaka, naʻe kalasi kehekehe kato mosikaka ko eni. Ko e Student Support Services, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi loki ke fai hono tokonia ʻa e fānau ʻi he kolisi ki he Fale Kuini Nanasipauʻu. Ko e vakai ia ki he kau fakafofonga fakatipilometika ʻo e ngaahi fonua.